Цхьа воккха стаг веара-кх. БӀаьргаш кхоьлина дара-кх цуьнан къаналлин. БӀаьрганегӀарш дазделлера-кх цуьнан хенийн шераш дукхаллин. Лона йис йиллича санна, меш-маж къежъеллера-кх цуьнан. Шераш чов йича санна, юьхь хебаршка яхана яра-кх цуьнан. Дуккха а кху дуьнен чу хан яьккхинчу къенан баккхийчарах вара иза. Шен жималлехь шеца левзинарш цхьа а дага а ца вогӀуш дӀа а бевлла, къанбеллачу баккхийчу нахах. Шен Ӏасанна тӀе а гӀерташ, дай боларца элча волчу веара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И чоьхьа ваьлча, цу воккхачу стеган воккхаллин, цуьнан шераш дукхаллин, цуьнан дегӀан хьаьвзина секха Ӏад санна бу суьртан асхьабаш, пайхамарш, Ӏалайхиссалам, цуьнан ларам бира, чу веара иза, элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо элира-кх: «Я Расулаллах, ма дукха ду-кх сан къинош». Ша даа деза къа дитина а дац хӀокху шен дехачу дахарехь, я Мухьаммад. Ма дукха ду-кх шен къинош. Ма базбелла-кх шена къаналлица шен мохь. Шен жималлехь шена дага мел вогӀу хӀокху хене ша кхаччалц, ша дина долуш долу къинош, хӀокху дерриге Делан халкъана даржийчий, кхачам хир бара-кх царах. Я Расулаллах, Дала гечдийр дуй ша санна волчунна? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира цуьнга: «ХӀай хьенех, хьо иман диллина вуй тӀаккха?» Элчанца хьалха иман дуьллуш болу нах тӀеоьху хан хилла иза. «Хьо вуй иман диллина?» Элчано шега аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира: «أما أنا يا رسول الله، فأشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله». Ша ийман диллина, шахӀадат далийкх, я Мухьаммад, АллахӀ цхьаъ хиларца, шеца цхьа а накъост воцуш, хьо цо ваийтина бакъ элча хиларца иман диллина-кх ша. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга элира-кх: «قد غفر الله لك». Дала гечдина-кх хьуна. АллахӀа гечдина-кх хьан къиношна. Цо элира оцу стаго: «يا رسول الله، غدراتي وفجراتي». Сан Ӏехаваларш, сан къинош, сан гӀалатлонаш, уьш ерриг боху ахь, я Расулаллах? Ай, наӀам, бакъ ду. И малх ша хьалаболучехула чу буззалц, ша чу бузучехула хьалабаллалц тоба къобалдеш ву АллахӀ. АллахӀа хьан тоба къобалдина хьуна. Мел ладарца бӀаьргах охьаоьхуш хи долуш, шен тобан, ша динчу тобан, Дала шегара и къобалдина аьлча, шен оццул дукха яханчу дуьнен чу хан чохь шегара елла ледарлонаш, Ӏасаллашна воккхавеш волуш, шен Ӏасанна тӀе а гӀоьртина, бӀаьргара хица аравелира и воккха стаг. Шен багахь юха-юха бохуш долуш, сийлахь хилла долу дешнаш: «Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар, я АллахӀ! Я Рахьман! Сел къинхетаме ву хьо хьайн лайшца! Я АллахӀ, хастам бу хьуна! Аллаху акбар!» бохуш, букъ тоьхна дӀавахара и стаг.